Даьла салат-салам хилда цу Даьла Элча Мухьаммад пайхамара, цунах хоттаденна Илисхан Хьажийна устаза. Даьла Элчан дезал асхьабаш, Даьла Элчан устаза, ӀовоагӀаш бола царна овлияаш, шайх, тарикъат даьш. Ер устаз даьра, нанна, вежарий, нижарий дезалца цхьаькха дола. Даьла Элчан устаз кхоана хьабахар гӀусл бишина, барема баларе. Цун тӀера сагӀа дукха ала, тӀера кегий доккха ала, вайна синош бастахь барда. Шун царна тӀера сагӀа дукха, мисе даьшта, ноаношта, вежарий, башха вайбала, иншааллахӀ, Амин. Васхан вар Дала шийга.